video para mi canal. Esta vez pasaremos a Inet. Ya sé que ya no completa el 100%, pero quiero ver más demostración. Ouch. Como han visto, tengo tos. Por eso que no puedo hablar tanto. Eso nunca me había pasado.
Ay, papá. No puede ser, mamacita chula, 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 chula. What's the paso? Porque siempre me tengo que morir. Papacita chula. A ver, esta vez pucho dejar hasta la esquina. Porque última. Puta madre, puta madre, puta madre. ¿Qué pasó? Tenía que bajar y no bajó la verdad. Quien intente pasar Finger Dash, denme su cuenta. O si no, pasen That Locket y me dan su cuenta. Porfis, porque yo nada más paso eso. No soy pro en la araña. Por favorcito. What? Se me pasa por andar hablando. Mierda. Shit, mouse shit. What the fuck? Tenía el dedo apretado. Mañana o pasado mañana subo nuevo. Porque no subí tanto. ¿Qué pasa? Es que mi hermano perdió mi celular y hasta apenas ayer me lo encontraron.
atenciones y lectores. Cheats en la tele.